Nɛr malä kɛ nhiam. Nɛr malä kɛ nhiam kä nath diaal kɔn tin ba ruac ni ba kɛ liŋ gua̱a̱th ɛmɛ. Ɛn dämandun Cäŋ Kuɔth Nyiɛm ni anuŋ information ni. Banɛ ruac ɛnɔ kɛ tin kɔn ti la̱t kɛ rɔ̱diɛn, of course, ŋäc kɔn ɛnɔ ci kɔn ti kɛ rik ti ŋuan ɛnɔ ti la̱t kɛ rɔ̱diɛn rɛy dhuaaran. Kä jɛ report ɛmɛ, you know, go̱r jɛ nɔ bɛ nɛm bɛ nyuak yɛ kɛl, ɛnɔ bi kɔn dhil ti kɛ ŋäc kä mɛn da̱a̱n lɛ rɔɔdɛ. Nɔ kɛ ŋäc kɔn tin kɔn la̱t kɛ rɔ̱diɛn i̱ ciaŋ. So bi kɔn tin kɔn tin tuɔɔk ban kɛ dhil ŋa̱c ɛ gua̱a̱n wä kɛ ŋuni kiɛ ŋu mi lɛ rɔɔdɛ. Derɛ gua̱a̱n wä dee kɔn ti kɛ ŋäc kä tin kɔn nyuɔn kɛ kɔn. So mɛ nhiam mɛn bä ruac kɛ kui̱dɛ gua̱a̱th ɛmɛ. Bɛ la jɛn mɛn cuɔt a la̱t rɛy dhuaaran. Bä ruac kɛ kui̱ Gambɛl, you know. Bi kɔn ruac kɛ kui̱ Gambɛl kɛ mɛn da̱a̱n ɛn cuɔt a la̱t thi̱n. Of course, go̱r kɔn dee kɔn tekɛ ŋäc mi ro̱ŋ ɛn ŋu mi cɔl a la̱t. Kɛ ŋäc kɔn mi da̱a̱n lɛ rɔɔdɛ. Kä jɛn report ɛmɛni bä ruac kɛ guäth rɛw kiɛ guäth diɔ̱k. Ti nhɔk ɛn ɣöö dee kɔn kɛ nyuak kɛɛl, of course, ŋäc kɔn tin kɔn la̱t kɛ rɔ̱diɛn ɛn ɣöö ca bi la̱r kɛ kɔn ɣöö kɛ ŋuni. Dhɔran kä Gambɛl kɛ report ëë ci ben nɔ kiɛ mëë ci rɔ la̱t ni pan kɛ cäŋ 27 kä pay ŋuan, ruɔ̱n 2026, ci kɔn diaal ti kɛ ŋäc ɛn ɣöö nɛ, you know, ca Nuääri ca kɛ näk. Mi ce̱tkɛ nɛmɛ la jaa cual kɛ i̱ dhuaal. Mi na̱k kɛ yɛ kɛ run kiɛ ni ciaŋ, kɛ ɣöö kɛ ni ti kɔn näk, ti näk kɔn, ti kɔn kɛl kɛ kɛ, kɛ bär. Kɛn la kɔn ku la cɔl ni cual kɛ ka Anyuak terrorist group, but kɛn diaal kɛ kɛl. You know, kulɛ jɔɔc ɛn ɣöö nɛnɛ la kɔn mi canɛ ŋa̱c ɛn ɣöö tëë riɛk mi ci tuɔɔk, mi cɛ tuɔɔk kɛ nhiam. Ci kɔn a dee min a go̱o̱r nyɔk ɛn ɣöö jɛn bä rɔɔdɛ nyɔk kɛ mi tuɔɔk ɛ nyɔk. Könɛ mɛn tämɛ cɛ la juic kä kɔn kɔn Nuääri. Bär kɛ report ɛ ca lat pan, cikɛ kɔn näk, cikɛ mɛn ci kɛn kɛ näk. Mɛn Nuääri. Ci kɛn mɛn Nuääri kɛn kɛ näk, kä cikɛ wuni bɛ ci kɛn moc ɛ buɔt. Ŋäc kɔn diaal ana wëë rɛɛk, bi na wä kä thuk, bi na wä kɔk. Wä raan wëë rɔɔdɛ kɔk duɔ̱ɔ̱r. Dɔ̱ŋ wi̱i̱ kɔk ni bi̱i̱ mi dee la̱th puɔ̱ny, wi̱i̱ kɔk ni kuän, kɛ ɛn market. Rɛɛk. Ɛn mɛn ca plan ɛ bär already ŋäc kɔn diaal. Plan bär jɛn ɛn. Plan bär kiɛ mi cual Anyuak interest. Ɣöö ba Nuääri ba kɛ näk. Bi Nuääri bikɛ jiɛɛn rɛy wec kä Gambɛlɛ. Ci bär ikɛn ɣɔn ɛlɔ̱ŋ guäthni diaal kɛn tuɔk kä Itaŋ. Nɔ, la Itaŋ special werda jɛn one of the werda kä Gambɛlɛ. Mi cieŋ Nuääri thi̱n, a tekɛ thi̱n mɛ cayni, tekɛ thi̱n kɛn bär kɛ buny. So di lar ɣöö cir mi ti do̱o̱ da̱ŋ diɔ̱k tekɛ thi̱n jɛn cualɛ Itaŋ special werda kä jɛ mɔ. Kɛ ɣöö jɛn a combination of many tribe, many nation. Cieŋ kä thi̱n, cɛ ce̱tkɛ Gambɛl, kɛ ɣöö Gambɛl tëëkɛ do̱o̱ da̱ŋ dhieec. Gambɛl tëëkɛ do̱o̱ da̱ŋ dhieec kɛn do̱o̱ rɔ tɔ̱ Nuäär. A jɛn do̱r ɛ nhiam, ɛ kɛ la majority mɔ kɔn Nuäär, ɛ kɔ la majority mɔ kä Gambɛl. Ni wal ɛ thilɛ ko̱r mi ce̱t ni tuɔɔk kɛ rɛy wi̱c kɛ South Sudan. Ɛn duŋ bärɛ mɛ cɛ la juey kä kɔn. La cäŋ a bak ciɛ ba jɛ kap cuɔ̱ŋ. Ɛnɔ banɛ experience ni riɛk dɔ̱diɛn. Ba kɔn näk. Banɛ juɔk banɛ jɛ naŋ kiɛ bi kɔn juɔk bi kɔn ɛ tim. Mi juɔk cɛ thuɔ̱k yɔ bi kɔn wëë rɛɛk. Wä kɔn kɔkɛ kuak la liŋ ni wä ci mal cɛ ben. Mal bee kä Nuääri kä ro̱diɛn kɛ kui̱ thuɔ̱k kiɛ ruac ruac kɛn kɛ jɛ kam ni kiɛn. Ey, dɔ̱ŋ bi raan thiec ni wä ci na wëë rɛɛk, ey, ci na wëë rɛɛk. Bi ci wä ci mal ci tet cɛ ben. Bi wee kä thuk wi̱i̱ kɔk kä duɔ̱ɔ̱r. Wi̱i̱ rɔɔd go̱o̱r duɔ̱ɔ̱r la gui̱c ji̱n ɣöö ji̱n bi buɔ̱ny bɛ ji̱ kɛn. Gua̱thdan wi̱i̱ kɔk thi̱n, you know, ci buɔ̱ny cɛ ji̱ dee mi gaŋ mɛ dɔ̱ŋ. Kɛ ɣöö bär ti kɛn kɛ style kiɛ mi use kɛnɛ. La bär kɛn näk kɛn kɔn ɛ lo̱o̱k kɛ polisni. La polisni kiɛn polisni bär. La riɛl kɛ ro̱diɛn ikä, a lo̱o̱k kɛn ji̱ kumɛ, Yɔ bi pɛr kɛ ɣöö ca ji̱ bar kiɛ ca ran bar kudu. Bɛ na yu puɔt. So this time ci bär yɛ kɔn näk kä telecommunication kɛ kɛn guäth kɔn kɛn kɔn näk thi̱n ciaŋ. Näk kɛn kɔn kä bank ala ko̱r in nhiam i̱ dan ci tuɔɔk. Ca Nuäär näk kä bank. Nakä ni puɔ̱ny la̱t kumɛ tin kɔn lät kä bank la workers. Nɛr kɔn a lät kɛ nakä ni puɔ̱ny kiɛn a bär. I̱ yɔ mi ca raan ca kɛp a jɛ wä luny a bär. Kɛ ɣöö bär ŋäc kɛn system ɛ mi cɔal a Anyuak interest nɔmɔ kä kɛ. So nɛ kɛn Nuäär ni ciaŋ kɛ duɔ̱ɔ̱p mi mɔ ca jɛ kɛp cuɔ̱ŋ kɛ jɛ. Ɛn ɛ tin kɔn in tekɛ lua̱ŋ kä Gambɛlɛ. Kä kɔn Nuääri bä kɛ nyiran kɛ ro̱o̱dan kiɛ thil matɛ kä kɔn. Ci nɛmɛ cɛ la advantage mi di̱i̱t kɛ kɛn ji̱ tɛ̈r ran cɔal kɛ bär ɔni kɛ ɣöö bär cɛ ji̱ bi mi päl ji̱ Nuäär ɛmɔni. I̱ ji̱ Nuäär mi gɔaa thil mi cɔal i̱ Nuäär mi gɔaa kä bär. Ɛnɔ ɛ ji̱n duaar ɛ ji̱n yɛm ti̱i̱di. Cäŋ ɛ ji̱n dueeny kiɛ ŋɔl. Thilɛ mi päl kɛnɛ ti kɛ buɔ̱m walɛ thil i̱ buɔ̱m nɛ kɛni. Ci kɛnɛ dee mi serve ɛmɛ dɔ̱ŋ. So bär nɔmɔ ɛ mi lät kɛnɛ. Kɛ kui̱c ɛmɔni mi ci kɔn ŋa̱c ɛn ɣöö ti kɔn kɛ gua̱n tɛɛran ma yɛn la wi̱cdun la tëë cuŋkä mi a ŋa̱c ɛn ɣöö cia riɛk ca lät kä riɛk ɛn tämɛ bia wi̱cdun bɛ ti cuŋkä. Mi la riɛk kä kɔn kɔn Nuäär la päl kɔn riɛk ɛ daan ɛn ca lat jɛn ram ɛmɔ la kɔn a pär wi̱i̱ la lɛt i̱ ciɛ, it is over. No, kɛnɛ thuɔ̱k. Gua̱n tɛɛru bɛ ji̱ luɔ̱th gua̱a̱th ɛ daan ɛ ŋäc jɛ ɛn ɣöö ji̱n ɛ ji̱n gua̱n tɛɛr. Ciɛn ŋa̱c ɛ gua̱n tɛɛrɛ kä ŋäc gua̱n tɛɛrɛ ŋäc jɛ ɛn ɣöö ci nɛ dee mi rom kɛ ɣöö ŋäc kɛn ɛ la raan mi cɛ rɔ ŋäc ɣöö ɛ gua̱n tɛɛru kä ci ŋäc ɛn ɣöö ɛ gua̱n tɛɛrɛ ma la jɛn ɛ careful kɛ ji̱. Cieŋ kɛn ɛn ji̱ cɛ bi ŋuɔk bɛ ŋa̱c ɛn ɣöö mi wëë te riɛk mua̱l lat i̱ yɔ bɛ moc riɛk. So jɛn ta̱a̱dɛ kɔn Nuääri kua kɔn lɛ luäk inɛ. Mi cɛ kɛn ɛn ɣöö ci kumɛ min te kä Gambɛlɛ cɛ na cɛ kɛ gaŋ la na wi̱i̱ a nak kɛ rɛy rɛ̈ɛ̈k gua̱a̱th mi tekɛ thi̱n. Kä wa na näk ni kä thuk ni kä telecommunication kɛn kɔn näk na kɛ police ni bär. Kä kɛn police ni bär la na näk all the time. Yɛn ɛŋu mi ciaadun kɛp cuɔ̱ŋɔni? Ta̱a̱ rɛy dhuaarun kä New Land dun in daan ti yɛn thi̱n kɛn area ni kun. Buny bikɛ wëë kä yɛ ba kuakiɛn ba bi kuak cäŋ rany kɛn ŋa̱c ɛn ɣöö thil ram kɔk kuakiɛn. So ji̱n ɛn ɣöö bi wä rɛɛk ɛnɔ. Ɛ riɛk kä ji̱. Ɛ ruun ci Nuääridiɛn cɛ bi diɛɛr kɛ kui̱du. So nyuɔthɛ ni yɛ mi naan lɛ rɔɔdɛ. Ciɛn cɛ ŋa̱c ɛ gua̱a̱n ɣöö nɛnɛ. Mi cɛn rɔɔdɛ bi gaŋ ala ɣän thil ram biɛ mi gaŋ kä Nuääri. Kɛ ɣöö Nuääri at this time cɛ la selfish. Cɛ la nhɔk ni rɔɔdɛ kä ruaadɛ. Ɛŋu dee ya nak ɛmɔ ni run? Cia riɛk mi cɛ mi cia kɛp cuɔ̱ŋ kä cia kɛc. Gaat Nuääri la ti la gak kä kɔn. Nɛr kɔn la lar ni mɔ ɛ kac kä kɔn. So gua̱n tɛ̈r mi ɛ ŋa̱c mi ci ŋa̱c ɛn ɣöö lo̱k dundɛ. Ɛn ɔ la ŋäc ɛn ɣöö nɔmɔ ca lo̱k but ti kɔn kɛ nɛy ti mɔ ti kulɛ benefit kä cuɔ̱c kiɛ näk ɛ nak ɛ kɔn kɛ ɣöö mi cɛ tekɛ ko̱r mi ci tuɔɔk kiɛ cɛ tekɛ riɛk mi tuɔɔk kä Nuääri. And then from there ɛnɔ bɛ la wi̱i̱ a benefit kɛ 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 ba kɔ silent cua ruac kɛ kum min te nhiam. Why? Ŋui̱ na ruac kɛ kum min te nhiam kɛ jɛ mɔnɛ. Kum min te nhiam ɛ kumɛ kɛnɛ diaal. Ci duŋ bär kä ci duŋ Nuääri kä ci duŋ buny ɛ duŋ nɛn diaal. Ɛ nyɔk buny pa̱nykiɛn mi ci kɔn kɛ nɛn kɛn dee ni kiɛn ti kɛ rɛy dhuaran kä Gambɛlɛ. Ci kɛn thi̱n kɛ ɣöö gaŋ kɛn kɔn kɔn Nuääri kiɛ gaŋ kɛn bär. Gaŋ kɛn i̱ bunykiɛn. Kɛ ɣöö tëë ni la jɛ lar ɛn ɣöö yɛn ɛŋu mi cia bär cia jɛ wä näk, ɛŋu cia wee kä kɛmɛ. Mɛ nhiam ɛ la bär nɛy rɛ näk kɔn kɛ polisni. Yes, kɔn ti kɔn kɛ polisni, but ci kɛn ɛmɔ dee lɛl kɛ ɣöö run la wi̱i̱ a kac ɛ wi̱i̱diɛn. Ci kɛn ko̱ri kɛn ɛ dee ŋuɔk bär rɛy rɛ̈ɛ̈k kiɛ bikɛ bär näk. La wi̱i̱ a kac ɛ wi̱i̱ Nuäärɛ run. Duundɛ ɣöö bär ɛ ti la kɛn a ŋäc ɛn ɣöö wa nɔmɔ mi ca plan cäŋ ca kɛm ŋot ɛ ba wä luŋ nɛ. Thil ram näk raan rɛy thiec jiɛn. So jɛn ta̱a̱ dan ɛ ŋäc kɛn ɛ jɛ. Kɛ ɣöö kɛ polis kɛ näk nayɔni ɛnɔ thilɛ civilian mi dee jiɛn bɛ bar bɛ wä näk gua̱thdan tëë thi̱n rɛy rɛ̈ɛ̈k. Kɛ ɣöö deri kulɛ ja̱l kɛ ŋu? Deri moth deri ja̱l kɛ jɛ di kä ti kumɛ tëë thi̱n guicɛ ni ji̱ thilɛ wei. Mi deri nɔmɔ deri la̱t kɛ jɛ. So nyuɔ̱thkɛ ni kɔn ɣöö nɛnɛ cia nan kä Gambɛlɛ cɛ bɛc. Dee nɛ ca̱r ɛ gɔaa kɛ duɔ̱ɔ̱pdan bi kɔn nhiam kɛ jɛ koc. Mi ci gaan mani kɔn in kɔn te rɛy kumɛ kä ci kɛn ɛ diɛɛr kɛ tëkdan. Ɛŋu na lɛ yɛn lɛ la cär ɛn ɣöö bä rɔɔdɛ ka̱p cuɔ̱ŋ. Bä teth gua̱a̱thdan ɛ ta̱a̱ thi̱n kɛ ɣöö ca bo̱o̱nɛ kɛ ɣöö te min rɛy kä kɔn la kɔn na̱kɛ. Kɛn ti ti cual kɛ bär kɛ ɣöö ti kɛn mi cual i̱ luaaciri. Ɛn luaaciri diɛn ɛmɔ kɛ dec ni bär. Ja̱ rial ikä gɔaa ɛn ɣöö näk kɛn Nuäär ɛ jɛn mission diɛn kä mɔc kɛ yo̱o̱ raar. Ɛ ji̱ dhuaariɛn kɛ ɣöö bikɛ Nuäär bi kɛn kɛ näk kɛ jɛn lɔcdiɛn kɛɛliw mɛn kua̱rkiɛn kɔn ti kä Gambɛlɛ. Ɛ thil mi riɛn mi la la̱t yɛn. Kɛ ɣöö mi gui yɛn ɛ mi nakä kɛ mɛn la̱t kumɛ. Nɛy ti kɔn la lät kä Gambɛl ti la la̱t kumɛ ɛŋu mi ci duɔth jɔk. So all this thing a plan kä kɛ mi kɛ rial kɛn ɔ bikɛ kɔn thɛr kiɛ bikɛ kɔn näk. Derɛ guan wä nɛn yɛn Nuääri diɛɛr la ruac kɛl, di yɛn jal yɛn kap cuɔ̱ŋ. Ɛn market a bek kä yɛ a cia jɔw lorɛ gua̱n mi wayɛ näk thi̱n. Ɛn kɛ bar ruac na dee rɔɔdɛ tɔw rɛy dhɔr bunyä ciɛ thilɛ riɛk dheni yɔ bɛ bi yan ji̱ kiɛ bɛ bi bar ji̱ kɛ mac and then bɛ rɔ bar. Nobody will capture that person. Ca jɛ bi kɔt bɛ wee. No. So canɛ ŋua̱a̱ŋ kɛ lia̱a̱. Canɛ ŋua̱a̱ŋ kɛ lia̱a̱ kä canɛ jɛ ŋa̱c ɛn ɣöö thilɛ kuäär mi bi ji̱ luäk gua̱thdan ci riɛk du cɛ ben kä ji̱. A ji̱n kä ruaadu mɔ bi pa̱a̱rɔni. A cäŋ bi na ruac buk kä social media ɛ ci lɔc naath jiath kɛ mi naan ca lat i̱ Gambɛlɛ. A ji̱n dhɔrɔ mɔ kä ruaadɛ bi riɛk mɔ bi jek ɔ. Bi nɛy ti kɔ̱kiɛn bikɛ continue kɛ tëkdiɛn kiɛ kɛ life diɛn kɛ ɣöö Nuääri cɛ kɛn ci kɛn rɔ̱diɛn go̱r ɣöö dee kɛ rɔ̱diɛn mat kiɛ dee kɛ tekɛ ca̱r kɛl bi kɛn a lät lät. Mi cɛ lar rɛy kɛ jɛ na̱k na thi̱n, why don't we be in New Land? Kä New Land a wec a dhɔran. Ti kuak diaal tekɛ thi̱n ŋu wa lɛɛr rɛɛk bɛr pa̱ny kɛn bikɛ buny bikɛ ben. Bɛr thilɛ mi kɔk kɛnɛ. Bɛr thilɛ kɛ resources. They are not buying anything. Thilɛ mi kɔk kɛnɛ kä Gambɛlɛ. Kɛ Nuäär la resourceful ɔni. So yɛn mi kɛ yɛn majority la cär yɛn. What is the way out? You know, cäŋ ni wä rom in ti tin thiekɛ nɛy ti kɔn ti kɛ ti la Nuääri kä rol Ethiopia. Ala kɛn pa̱nykiɛn ca kɛ kɔn lat ɛ jiäk kɛ gua̱th mi bɛr ko ɛ do̱r mi di̱t kɛ majority, but they know what they were doing. But right now cikɛ ben kä their sense, ci kɛn ŋa̱c ɛn ɣöö kɛ ŋa̱ni. Cikɛ rɔ rialikä. Diɛ nɛn ɛ tɛth ci wä rom ɔ ci dee nyɔt kä rol Ethiopia. Ko ci kɛn mɛn daan ɛn tekɛ kɛ ci kɛn ɛ ŋa̱c, ci kɛn power in ci kɛn ɛ ŋa̱c ɛn ɣöö ŋuandiɛn ci baŋ. Ŋuandiɛn ɛ useful ko dee kɛn use ala resourceful. Ɛmɛni kɔn bä kɔn Nuääri. Why don't we think about that? Ŋu mi ci kɔn cɛr ba kɔn cieŋ jiäk kä Gambɛla dhɔran mi la dhɔran. Kɔn Nuääri dhɔran cɛ lɛ la dhɔr nɛni kɔ̱kiɛn. You know, can thin for very long time. Dhɔran cɛ dee guan ɔ dee kɔn lɛl di. No, dee kɔn jakɔ ba jɛ naŋ ani di thilɛ mi ŋäc kɛnɛ kiɛ ba kɔn näk rɛydɛ. A cäŋ ki bɛri ri diaal ku gɛr ca kɔn dee mi luäŋ kɛ gɛr kɔn Nuääri. Gambɛla dhɔran. So cua cieŋ cɛ kɛn iti mɔ ti la jal thin. Ɛnɔ ciɛn dan ɛn Gambɛla. Ŋɛth ɛn ɛ ji̱n diɛl. Ko̱th ɛ jɛn gua̱dan ti ɛ mundan kɛ dhɔran. Kɛn ti diaal kɔn ɛ ca gɔ̱a̱r gua̱th mɛ bɛr ka̱cni kɛn ɛ ka̱c kä social media kiɛ kä media ni kiɛn ce̱tkɛ website ni kɔn ikɛn ŋɔak information ikɛn ɛ gɔ̱a̱r i̱ Gambɛla dhɔriɛn. A jɛn la tuɔɔk kä yɛn do̱r ɛmɔ mi cia cɛr kɛ ri kɔn di yɛn kɛ kip la ya nyuɔn kɛ. Kɛ media ni diaal tëë kä bɛr anything mi latkɛ ɛ bar. So bɛr ikɛn di diaal ikɛn kɛ dominate ɛ kɛn yɛr na, but ci kɛn dignity dan ci kɛn ɛ bi naŋ, ci kɛn dhɔran ci kɛn ɛ bi naŋ. You know, so nɛ mɔ mi ri thi̱n. Ɛ nyɔk kɛn bɛr bɔni mɛn kɛn kɛ lo̱ŋ bäni mɛn dee kɔn ɛ ŋa̱c kɛn kɛ buny kɛ ɣöö mi ɛ jɛn Gambɛla dan te mi cie cikɛ bath cikɛ ni ri thi̱n cikɛ ni ŋuɔth thi̱n. Kɛ ɣöö kɛn la tuɔɔk kɛn duɔ̱ɔ̱r kä bikɛ riŋ dhɔriɛn i̱ yɔ mi na wä na yɔ bi buny bikɛ ben. Bi buny ba na bi thak te ci na bi ji̱ kɛ kɛ. Ɛ jɛn ta̱a̱ dan ɛ nyun kɛn ɛ kɔn inɔnɔ kɛ yɔ mi cɛ lɛ la dee wi̱c ɛ rom na kɛ dee wi̱c Nuääri kɛn bɛr. And then ba kum ba jakä kɛn ci te right now. Kä dhorkiɛn diaal kä Gambɛla, especially kä kɛn wi̱i̱ tin kɔn tin tuɔp tuɔp la local community ni kiɛn tin tekɛ dhin. Ɛnɔ ca dee ni buny ca kä naŋ ci kɛn kɛ moc kɛ state. Bikɛ riɛk ku tuɔk bikɛ riŋ yɔ mi na wä na bi na rum kɛ buny. So ɛŋu use kɛn use ku kɛn use ni goal. Ɛn da̱a̱p dan kulɛ tekɛ kɛ ku kɛn lɛ use against Nuer people. Ɛ very wrong loŋ na mɛnɛ. Ɛ very wrong. So yɛn canɛ car thil ram mi dee cuɔ̱ndan dee mɛ bath kɛ mɛ dɔŋ. Cuɔ̱ndu ji̱ raan la ja bath kɛ gua̱a̱thɛ dan ɛn ji̱n puɔ̱nydu mi ci rɔ ŋäc ɣöö ɛn ɛ ɛn ŋu. Mi ci rɔ ŋäc ɣöö ji̱ raan la ja bath kɛ. But mi ŋi̱c rɔ ɣöö ji̱ raan ti kɛ cuɔ̱ŋ kä ti kɛ lua̱ŋ. Nɔ thil ram mi la cuɔ̱ndu la ja bath. Ji̱n bä ba ji̱ luɔ̱th bä kɛ ciaŋdan ti kɛ ji̱ so kɔn ca kɔn dee mi luɔ̱th mi wä ca kɔn mi ci kɔn mɛt kä kɛl. Mi ci ruac ɛ tɛm bi radiɛn wä gua̱c kɛ jɛ. Ma dee yɛ kulɛ nhɔk di yɛn iti guɛl kä ti kä yɛn do̱r kɛl kä nak ni yɛ. Ma dee yɛ kulɛ luɔth di ni ti tɔ ca yɛ dee mi luɔth so nɔmɔ dee ruëë kɔn diaal ɛn ɣöö Gambɛlɛ ɛn ɔ ci lia̱a̱ ci di̱t thi̱n always so tiɛɛt rɔ̱dun. A yɛ ca mɛt ɛn ɣöö wiaa rɛɛ kä ci mal jɛ ben la tëk gɔaa ni jɛn ɛlɔ̱ŋ. Ko tëk mi cɛ gɔaa walɛ ci kɔn dee lɛ la ruac dee kɔn cua bit mi cɛ tëk riɛk mi ci tuɔɔk ca raan näk dee kɔn cua bit. Ɛŋu bɛ la ni ri tɔɔt ɔ bi riɛk bi ŋa̱c ɛn ɣöö Gambɛlɛ tëk riɛk. While majority of them ca kɛ cikɛ run jakä dua̱a̱ kɛ. Please, carɛ kɛ tëkdun. Ɛ ca jiök rat in nɛ mɛ tiɛnɛ pua̱nykun carɛ kɛ tëkdun. You know, ɛ mi ci kua̱n Nuɛri ɛ kɛn lo̱c ci kɛn cɛr kɛ Nuɛri. So why don't you care about yourself? So nɛ mɛ dee la report mi go̱r dee nyuak yɛ kɛl gua̱n mɛnɛ. Wanɛ ɛnɔ kä mɛn dɔ̱diɛn gua̱th mɛnɛ mɛn dee kɔn nyuak kɛl. Wɛnɛ mɛ Banɛ ruac ɛnɔ kɛ mɛn daanɛ tuɔɔk ɛ dhɔran ɛnɔ. Kä Luɔ̱ŋ Cuk ko̱r daanɛ cɔɔdɛ la̱a̱t diɛw jɛ ri̱w nɛn ti ŋuan ci kɛn la familiar kɛ mɛn daanɛ cɔɔdɛ la̱a̱t kä Luɔ̱ŋ Cuk. Ko̱r daanɛ ci tuɔɔk thi̱n ɛnɔ ko̱r cɛ tuɔɔk nɛ pan. So kɛ ko̱r mi di̱t ci ko̱r mi tɔɔt. Ko̱r ɛmɔ pan kiɛ pan kä jɛ, ca lat wä cɛ pek mi di̱i̱t nɔ, cɛ jɛ riɔr, you know, so we need to think about all those things. Nuɛri, ci kɔn ɛ ti mɔ ti ci thil cap. Ko̱rɛ dan cɛ tekɛ nɛy ti kuakɛ, nɛy ti kuakɛ kɛ yio̱w. Nɛ kɔn kuakɛ yio̱w ɛ kɛn da̱k kɛ Luŋ Cuk ɔn tämɛ kiɛ kɛn da̱k kɛ wut diɛɛr ɔ. Amɛn a kupɛ pɛlɛ mäth kɛnɛ Nasir kɛ Fangak. Amɛn a focus mäth kä Luŋ Cuk kɛ report dan ca nuɔ̱ŋ kä cɛ jek. Ɛnɔ. Kɛn nɛy ti kɔn tin la, ti la ja̱a̱ŋ ca rin mat kɛɛl kɛ tɛɛt ɛnɔ kɛ kɛn Nuɛri kɔn in kɔn tin ti kui̱c Kiir Mayardit. Ca go̱r kɛn ɣöö ba Nuɛri kɔn ti kä wut diɛɛr ɛnɔ ba kä joc ɛnɔ kä area dan, kä area din kɔn ti kä thi̱n. Kɛ ɣöö ca latdɛ kɛn ɣöö nɛnɛ mi ci diɛn ɣöö di ɛn ɛ gua̱a̱th ɛ ti Nuɛri thi̱n ɔ ti ci cuŋ kɛɛl kɛ ja̱ŋ, ti cuŋ kɛɛl kɛ Kiir Mayardit ba dhil destroyed. Jɛn mission dan ɛn, mɛn ti Nuɛri kɔn ti kä thi̱n, kä ti Bɛr bä ti kä thi̱n, kä ti Murle ti kä thi̱n, kä ti Tɛ̈t ti kä thi̱n, kä ti Cayni ti kä thi̱n. Kɛ kɛn this small number of people kä Nuɛri. Mission diɛn a wa nɛnɛ ba ɛn wut diɛɛr ba dhil däk. Kɛ wut diɛɛr a wa ti nɛ tin cuŋ kɛɛl kɛ kumɛ SPLA-IO tekä thi̱n. Jɛn mission dan lɛ rɔɔdɛ. Ɛ mission ɛmɔ ŋäc kɔn diaal ɛn ɣöö la thuk ɛn ina. Kɛ ɣöö thil ram mi deri wä juɔc dhɔrɛ nɛ kɔn cikɛ nyuur dhɔr yɛn kä wut diɛɛr. Tekɛ nyuur kä thi̱n. Ɛ cäŋ kɛ ji̱ SPLA-IO ci kumɛ cɛ dee jiɛn ɛ bɛ na bɛ kɛ wä displace kiɛ bɛ kɛ näk. Ci nɛy ti thilɛ mi ŋa̱ckɛ. Mi ce̱tkɛ nɛmɛ cɛ ɣɔt ɛ la̱t kɛ report ɛ ca gɔ̱r gua̱a̱th ɛmɛ kiɛ ca lat. Ɛ wa nɛnɛ ɛ wa ci Nuɛri tin te kä wut diɛɛr ca gua̱diɛn ca jɛ gaŋ ɛ kɛn. Duundɛ ɣöö dec kumɛ dec SSPDF di̱t ɛ kɛ ɣöö ca nuŋ kɛ tuɔ̱ŋ ti ŋuan kä ŋot ɛ bä cikɛ tekɛ resistant kɛ ɣöö kɛn wut diɛɛr ɛ dhɔriɛn cikɛ te ko̱r kɛ kɛ. Ca lat ɛn ɣöö wut diɛɛr ca jɛ attack multiple time. Ca attack ni kä ti ŋuan. Ɛn ɣöö go̱rkɛ jɛn ɣöö dee wut diɛɛr ɛmɔ dee jɛ dhil däk kɛn ɛ tin kɔn la ja̱a̱ŋ kɛɛl kɛ Nuɛri. Duundɛ ɣöö cɛ kɛn. Ko̱r in nhiam mëë ci kɛn ɣɔ̱n kɛ run tëë ci wee cɛ ŋot nyɛn ɛ jɛkɛ. Ci wut diɛɛr cɛ cuɔ̱ŋ ala ɣöö ɛ gua̱a̱r Nuɛri mi bumbum. Ci kɛn ko̱r in ci kɛn nyɔk mi kap kɛn kɛ jɛ ruɔ̱n ɛmɛ mi ti kɔn thi̱nɛ. Ci kɔn ɛ ŋa̱c mëë cäŋ ɛ ko̱r ɛmɔ cɛ nɛy ti ŋuan cɛ kɛ riɔ̱r mi wa wut diɛɛr wa jɛ kɛp. Ɛnɔ ci naath ti wä kac kä ambush. Ambush ni wä di ci naath ti kɛ resistant nɛy ti kɔn la Nuɛri tin te kä wut diɛɛr payam. Wut diɛɛr tëë kä Luŋ Cuk kä Mathia. Jɛn gua̱thdan tëë kä thi̱n. Jɛn gua̱thdan ti kumɛ SPLA-IO tëë thi̱n. Kä tin Nuɛr White Army bä tëë thi̱n. So ko̱r ɛmɔ ca tɛr kä ko̱r ɛmɔ ni cɛ kumɛ Kiir Mayardit bä cɛ nyɔk kɛ mi däk ɛ jɛ. Ala mission diɛn ɛ kumɛ Kiir Mayardit dee la especially Nuɛri dee la rɔ mission diɛn ɛ baŋ. Kɛ ɣöö näk yɛn ɛ gaat Nuɛri baŋ kiɛ näk yɛn ɛ rɔ̱dun baŋ. Bi raan bi li̱w run kä ji̱n ɔ thilɛ mi wi̱i̱ jek thi̱n ɛn ɣöö wi̱i̱ dhɔr garɛ mɔ wi̱i̱ luäk kɛ ko̱r kɛ ɣöö bɛ kulɛ la kuäär. Nɛmɔ thilɛ mi bɛ ji̱ benefit kɛ jɛ. Näk ni gaat muɔɔri lɔrä baŋ. Kɛn gaat muɔɔri bɛ bikɛ tekɛ resistant kä ɣöö ci kɛn bi nhök ɣöö ji̱n bikɛ rule kɛ buɔ̱m kiɛ bikɛ jiök ɛn ɣöö ciɛmɛ ciokä ciɛmɛ pa̱a̱t cukni kɛ kɛ ɣöö jɛn ɛn daan lɛ rɔɔdɛ ɛn tämɛ. Nuɛr dɔ̱diɛn mi tekɛ power nɛnɛ ji̱n ɛ mi kɛn i̱ rɔɔd kɔn guŋ nhiamdɛ ɛ kɛn i̱ ciokä kɛn i̱ kɛ kɔn cim cɛn i̱ päl bɛ i̱ päl lo̱c cɛ ji̱ näk. Jɛn ta̱a̱ daan lɛt rɔɔdɛ ɛn tämɛ. Wal ni tin kɔn tin kua ko̱rikiɛn ɛ tɛr kakä Juba. Mi̱th kɛn ti kɛ rɛy duël ti gɔw cam kɛn man plani. So they don't care. Pek kɛn kɛ solution kä ruaat ɣöö ci nɛy na joc kiɛ ci nɛy na yɛ nɛy kɛ näk. Jɛn ta̱a̱ dan thi̱n. So ji̱n mi tekä front line ɔ mi näk Nuɛri mɔ ci kɛn diɛɛr kɛ ji̱n ɣöö ɛ mi tëëri ci lat ɔni. It's better deri go̱r ɣöö deri cuɔ̱ŋ a lo̱ ji̱n ŋa, a lo̱ ji̱n Nuɛri mi dee gaŋni tiŋ Nuɛri kɛ ja̱ŋ kɛ tɛt kɛ Murle kɛ Bär. Nakä kɔn guänh ti ŋuan kä ci kɔn cɛr ŋuɔ̱t wä kɔn ŋum lä kɔn gua̱n tɛr. Kä gua̱n tɛɛr ɛmɛ bɛ kɔn thuk mi wee tëë ci kɔn ɛ guic. Kä thuɔ̱k bi thuɔ̱k ɛ kɔn jɛn ɛni kɛ nɛy tin kɔn ti la Nuäär la ka betrayed. Kɛ ɣöö bi Kuoth Nuäär bɛ kɛ ka̱m kɛ all the time ŋäc kɔn ɛ gua̱n cuŋ ɛn ɛ ciaŋ ca cuɔ̱n ɛ ca bath ɛ Kuoth Nhial. La cuɔ̱ndu la jakä kɛmɛ ji̱. La ji̱ gaŋ rɛy ri kɛ mi naan tuɔɔk bɛ i̱ ka̱m cuɔ̱ndu. Riɛk kä ruaar ɛmɛn ci Kuoth Nhial cɛ ji̱ kɛmɛ cuɔ̱ndu kɛ jɛ. Ɣöö ji̱n mi tëëk mi ci mat thi̱n ci kɛ kuth gueyni kiɛ kuth kulaŋni. Mamɛ Kuoth Nhial a rap bar kä ji̱. La ji̱ da̱kɛ bi thil gua̱a̱th. So kɔn Nuäär ko̱m banɛ ko̱r gua̱n cɛy-tan banɛ jɛ luäŋ kiɛ mi jiäk ci tuɔɔk rɛydanɛ. Go̱r kɔn a bar rɔ̱dan distant kä ti jiäk tɔ̱tɔ̱ni. Bi kɔn car ɛ lo̱ tɛɛr kɔn ɛ kɛ lɔc kɛl kiɛ lɔc mi gɔaa mi thilɛ mi jiäk mi te thi̱n. Ɛ jɛn banɛ gua̱n tɛɛr banɛ jɛ luäŋ kɛ ɣöö bi kɔn ɛ däk kɔn. Kä gua̱n tɛɛr bar rɔ̱dan na̱a̱n kɛ jɛ. Ci riɛ mɛn tämɛ ruac na wut diɛɛr na̱nɛ kɛ guäth kɔn tin gua̱n tɛɛr ti thi̱n. But gua̱n tɛɛr la jiɛn ni gua̱a̱thdɛ. Ɛn ɔ bi kɛn ni ti tɔ̱ bi kɛn kɔ ma̱k. Ɛ wakä däk, wa dhorkiɛn wakä cua̱th, kä wakä jak ɣöö bikɛ la homeless kiɛ bikɛ thil guäth ti tɔ̱ckɛ thi̱n. Kɔ jɛn ta̱a̱ da̱a̱n lɛ rɔɔdɛ ɛn tämɛ. Ɛn ɔ kä kumɛ Kiir Mayardit. Kɛn i̱ te kɔn luakä jɛ kɛ kua̱r Nuɛri. Kua̱r Nuɛri tɔ̱tɔ̱ ci kɛn cär kɛ tikɛ da̱a̱n dee Nuɛri dee kɛ tikɛ jɛ. Ci kɛn cär bä kɛ tikdiɛn ɛn ɣöö kɛ few month kiɛ pɛth ti thiak ti bi ben ti kiɛ ruɔ̱n bi ben ɛn ɣöö ŋumɛ dee tuɔɔk kä raan ci kɛn cär kɛ jɛ. Da̱a̱n a guic ɛn ɣöö kɛ ta̱a̱ rɛy hotel kä mi gua̱a̱ ma the piu ti gɔw duundɛ ti nyuurkä liɛp ɛn ɣöö bä phone call bä jɛ receive kä front line. Mi ca kɛ joc kiɛ ca na joc ram ɛmɔ ɛ curse ram mi ca lam. Ɛ gua̱n jiäkni puɔ̱nydɛ. Duundɛ ɛ gua̱n jiäkni mi smart mi näk nɛy tin kɔn kui̱c kɛ ŋu vulnerable people tin kɔn tin dɔ̱ŋ go̱o̱r raan ni no̱o̱ derɛ kuän derɛ ji̱ kɛ jɛn ciaŋ ɛmɔ kä ruaadɛ kɔn ɛ kɔl a nakä ni ciaŋ kä front line. Especially nɛy ti kɔn tin guey tin wa na wa kä mak. Kɛn nɛy ti kɔn jiäkni kɛn ɛlɔ̱ŋ kɛn nɛy diaal ɛ tɔ̱. Wa ji̱ jiök ɛn ɣöö canɛ kɛ ɣöö däk canɛ kɛ lel inɛnɛ. Ɛ mi nɛn yɛn ɛ ca Nuäär ca kä mak. Ɛ la Kuoth Nhial la Nuäär la ka kɛ mi juc kɛ ɣöö kɛn ba ma̱k ni kɛ. Ji̱n mi wa ji̱ ma̱k gua̱a̱thdan a ti thi̱n kä thilɛ mi jiäk mi ci la̱t. Ɛnɔ la Kuoth Nhial la jiäk kä mɛn ɛmɔni. So kui̱c ɛmɔni kɛn ko̱r banɛ tɛr bikɛ la ko̱ri ti gɔw. Ɛ kɛ kui̱ kɛ ɣöö bi kɔn gua̱n jiäkni kiɛ gua̱n tɛɛran mi näk kɔn mi go̱r ɣöö bath ɛ kɔn. Ɛnɔ banɛ jɛ go̱r ɣöö bi kɔn a joc kɛ ciötdɛ. Kɛ ɣöö Kuoth Nhial ɛ jɛn tekɛ lua̱ŋ ɔni. Ɛ kɔn diaal ɛ canɛ Kuoth Nhial canɛ la nhiam ɛ kɛ ɣöö bɛ gua̱n tɛɛr mac dhɔranɛ. Bɛ nyɔk kɛ mi thakä jɛ jɔk. Ɛ ji̱n mi ci rɔ guic ɛn ɣöö ti kɛ lua̱ŋ kiɛ ti kɛ buɔ̱m kä bi ram ɛmɔ. Ɛ mi guic ɛn ɣöö kui̱ ɛ lua̱ŋdɛ i̱ bi wä joc ce̱tkɛ mɛn tuɔɔk kä jɛn ɛ kä Wi̱diɛɛr Payam. Wi̱diɛɛr Payam ca bök ni ciaŋ la bök ni ciaŋ kɛ rɛy nhial i̱ ŋot ɛ bä ti kɛn kɛ resistant. Ɛnɔnɔ ɛ ɣöö di ci na lɔcdiɛn la̱th kä ɣöö di mi na thuk thil gua̱thdiɛn banɛ wee thi̱n. So ram mɔ mi go̱o̱rɛ bɛ Nuäär bɛ kɛ näk, bɛ kɛ näk dhɔriɛn daanɔ tekɛ thi̱n. Ɛnɔ ɛ mɛn ban la̱th nhiam ɣöö di canɛ Kuoth Nhial canɛ la̱th nhiam kä bi kɔn ko̱r tɛɛr mi cia ko̱r di̱t luaac. Kɛ Kuoth Nhial la ram mi mɔ mi ci di̱t luaac cɛ yak la ja moc jɛ duundɛ mɛn gɔaa tekɛ jɛ. Ci ɣöö bɛ ji̱ moc kɛ kuak duundɛ ɣöö bɛ ji̱ moc kɛ pual pua̱ny kɛ ɣöö bi tekɛ ɛ mi gɔaa mi bi tuɔɔk. Ɛ kiɛ thil ram bi ji̱ la ham ɛn ham mi̱ŋ la tuɔɔk gua̱thdan dɔ̱ŋ ci Kuoth Nhial ciɛ bay thi̱n. So kui̱c ɛmɔ ɛ tɛ̈nɛ ko̱r cuŋä ɛ kɛ ga̱ŋdan kɛ gaat kɔn kɛ mani kɔn inɔ kɛ mundan kɛ mun ɛ mundan. Ɛ so nɛmɛ dɛr wee kä yɛ ko̱r ɛmɔ cɛ tuɔɔk but ka̱n pekdan ci thɛ niɛn ka̱n ɛ kɔn lat. Banɛ more information banɛ kɛ jek kɛ gua̱th ɛn bee. Ɛ update dɔ̱diɛn bɛ la jɛn update ɛ ɛnɔ ɛ kɛ nhiam jɛ sam mɛn lat ni yɛ mi naan ci tuɔɔk. Ɛ dhɔr cual kɛ mɔ Juba. Ɛ bɛ la mi cɛk cɛk ɛlɔ̱ŋ kɛ kui̱ rɛy nhial dan ci pɛn. Ɛ rɛy nhial cɛ pɛn rɛy nhial ɛmɔ diɛ jiɛn kä yɛy wëë kä Juba kiɛ Juba wëë kä yɛy. Ɛ kɛ mi ca lat ɛ rɛydɛ tin ɛ da̱ŋ 14 tekɛ thi̱n ɛ kä rɛydɛ tekɛ thi̱n mɛni ni dee kɔn la ruac kä radio ni. Ɛnɔnɔ ɛ rɛy nhial ɛmɔ cɛ pɛn. Cɛ nɛy da̱ŋ 14 cɛ kɛ näk rɛy wi̱c kä Juba pan. Ɛ nɛy da̱ŋ 14 ɛ tɔ̱ ɛ warɛ idiɛn nɛy da̱ŋ rɛw ɛnɔ kɛ nɛy ti la ji̱ Kenya kɛ Kenyan. Ɛ nɛy da̱ŋ 10 ti kɔ̱kiɛn ɛnɔ ram kɛl kä kɛ ɛ pilot. Ɛnɔ mi nyuuth ɣöö di nɛy 11 ɛ kɛl la nɛy tin kɔn tin ɛ la ɛ passenger mɔ kiɛ ordinary people tin kɔn in ci li̱w rɛy nhial ɛmɔni. Ɛ mɛn ca ku lat jɛ nɛ ɛ ri̱w nɛn ti ŋuan nhɔk kɛn ɣöö bikɛ jäl kɛ kɛn rɛy nhial tɔ̱tɔ̱n la cargo in ti kɔn. Ɛ rɛy nhial ti ti mɛn nhiam ɛ mɛn bɛ jɛ lo̱ŋ. Ci kui̱ weather kä kiɛ jɔm jiäkä. Kɛ nɛy ti ŋuan la jɛ lat kɛ rɛy nhial ti kɔn tin yäk yäk kɛn kɛ kui̱ weather kä mi ɛ weather dhɔran guay ɛlɔ̱ŋ. Wi̱i̱ tin kɔ̱kiɛn jiäkɛ ɛlɔ̱ŋ. Ɛ kɛ ɣöö maar nhial ɛnɔ kɛnɛ thuɔl tin kɔn la te thi̱n la kɛnɛ te nhial kɛ ɣöö rɛy nhial a yiäkɛ nhial. Gua̱a̱th ɛmɛ dhɔran thilɛ riɛk ɛ smooth. Kɛ ɣöö jɛn tëëkɛ cieŋ la jɛn ɛ mi mɔ thil la thilɛ riɛk. Ɛ duundɛ ɣöö kɛ rɛy nhial pa̱nykiɛn cikɛ la rɛy nhial ɛ ti ci dɔŋ. Ëë nhial mi ci dɔ̱ŋ mi la wi̱i̱ a ko̱k ɛ yɛ mi dua̱a̱ŋ yɛn ɛ tɔ̱ni. So ɛŋu mi ku yɛn expect in return? La jɔɔc ɛn ɣöö bɛ riet nhial mɔ bɛ yɛ näk ci kɔn nɛn ni ciaŋ ci kɛ last cargo plan i̱ dan i̱ ci yak. Diɛ wee dee la mi wee yak Unity State. Cɛ rɛ mi jɛn. Riet nhial mi ci kɔn nɛn cɛ ni dial ithin ci kɛ riar ram kɛl i̱ dan i̱ ci dee survive diɛ wee jɛ cɛ li̱w bäni. Riet nhial mɛ tämɛ kɛn all 14 passenger kɛn dial, including pilot, all of them kɛn dial. Ɛn ɔ cɛ kɛ näk. Yɛ riet nhial i̱ pan i̱ ci tuɔɔk, mëë ci yak kiɛ ri kɛ pan i̱ ci tuɔɔk. Ɛn ɛmɔ bi di yɛn ŋa̱c ɛn ɣöö kɛ riet nhial ti kɛ ti ci te ti kɛ ti ci dɔŋ. So cäŋ bi kɛn yiäŋ ni ciaŋ bɛ la ɣöö kɛn cikɛ dɔŋ. Ɛn ɛmɔ dee la wee kä yɛ. Mɛrɛ diɛn jɛn ɛn. Riet nhial wa mɛn dɔ̱ŋ dee yakä jɛ wa piny cɛ tekɛ rur kä piny tekɛ pɛm. Kɛ gua̱dan cɛ yak thi̱n ti thur ti thi̱n den cɛ rɔɔdɛ yath pa̱a̱m diɛw kɛ jɛ. So mi ci ŋa̱c ɛn ɣöö ji̱n geer ɛŋu mi thiek jɛ kɛ piny gua̱a̱th mi mɔ tekɛ pɛm kä derɛ wee kɛ nhial. Ko ɛn riet nhial tekɛ ti ku tekɛ navigation kiɛ ŋuan ti ku jɛ direct ɛn ɣöö weri nɛ weri nɛnɛ. Ɛŋu mi ci kɛn jäl kɛ nhial kɛ jɛ mi bikɛ jalä kɛ wi̱c pɛm ni. So diɛw kɛ jɛn ɣöö mɛn näk ɛ lo̱ŋ ɛ pɛm kiɛ cɛ rɔɔdɛ yath kä pɛm. Ɛ jɛn dan ɛn näk riet nhial mɔni. So nɛ mɛ dɛr wee kä yɛ, nɛ mɛ report mi dee wee kä yɛ. Kuanɛ wee kä Akobo, rɛy wi̱c wi̱nɛ mi. Report nhiam mi ca lat gua̱a̱th ɛmɛ nɛ tin kɔn tin la Murle kɛn i̱ ci Nuɛr White Army kɛl kɛ kumɛ SPLA-IO cikɛ wee dhɔriɛn cual kɛ Likuaŋɔla, cikɛ wec mi cual Wuno cikɛn ɛ wä mak. Kɛn i̱ ko̱r ɛmɔ cɛ la ko̱r mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ, but kɛn pek dan ci tɛn yɛn kɛn ɛ lat cikɛ lan ɛ jɛn ɣöö kɛ Sunday kɛ cäŋ kɛɛliw ti naar ɛ ko̱r, ci randiɛn spokesperson mi cual Wɛr Cum ɛn ɛ cɛ ruac, kɛn i̱ ri kɔn ɛ mak kɛ na dee ka Nuɛr White Army. Mi cik na jɛ kɛn a guany kɛ jɛ kiɛ mi cɔr lat. But kan information mi ro̱ŋ, mi bee kä kumɛ SPLA-IO kɛnɛ Nuɛr White Army kan jek. Duno ŋäc kɔn diaal ɛmɛ daan lɛ rɔɔdɛ. Ɛn ɣöö kɛn ti cual kɛ ti Murle ala kɛn ca ki influence ɛlɔ̱ŋ ɛn ɣöö dee kɛn Nuɛr dee kɛn ka mak. Ɛn ɣöö guäthni tin kɔ̱kiɛn kä side Ethiopia kɛnɛ side South Sudan guäthni kɔn tin Nuɛr tekɛ thi̱n. Kä mission diɛn ɣöö dee kɛn gaat, dee kɛn kɛ pɛc, kä dee kɛn ɣɔk, dee kɛn kɛ pɛc bä ko jɛn ta̱a̱ dan tekɛ thi̱n thɛr mi riɛn mi la la̱tdiɛn. So nɛ mɛ mi ca la̱t, kɛn mi plan ɛ te right now. Kä cikɛ riɛn mat kɛɛl kɛ dee ni SSPDF, ɛn ɣöö dee kɛn na dee kɛn kɛ mak. Duno kɛ jɛn gua̱th mɛn tämɛ nhial jathin, mi nyoth ɣöö bikɛ jal kɛ cio̱kiɛn kɛ ɣöö kɛn dee ni Kiir Mayardit. Ɛn ɔ tha̱a̱ŋdiɛn kɛ tɔ̱ ruɔ̱ni cikɛn go̱r ɔ tëë mi dee kɛ nyɔt la kɛn jäl kɛ riɛn kɛ thɔr biɛli kä bik riɛn moc kɛ back up riɛn nhiali. So mi ci nhial cɛ dɛm thil ram bi ben. Ɛnɔnɔ. Mi nyoth ɔ di advantage kä kumɛ SPLA-IO kɛ jɛn gua̱th tɛmɛ kɛ kɛɛl kɛ Nuɛr White Army. Ko mi cɛ te ko̱r mi ci tuɔɔl a thok lo̱c ci kɛn Nuɛri kɛn ŋa mak ka ko bɛ la ground force. Ko jɛn ko̱r dan bi tuɔɔk. Ko ni wen, la ben kɛn kɛ thɔr biɛli, and then bikɛ na bi kɛn kɛ cu thɔr nan, ɛnɔ bikɛ cu ben rɛy wec bɔ, thil ko̱r. But right now, ɛnɔ, bɛ bɛc mɛth kɛ kɛ, ɛnɔ mɛ mi ca lat. Dee kɔn cu tik kä ŋi̱c kodi, wi̱c na dhat cuŋkä kɛ tin kɔn lat kɛ rodiɛn, nɛ mɛ dee la jɛn. Kur rodiɛn ci tuɔk kä pany kaŋ gua̱si mi, to make it short, kɛn ɛn kumɛ SPLA-IO, ɛnɔ ci kɛn pany kaŋ kiɛ Tonga, ci kɛn ɛ kɛp, ɛnɔ banɛ more information banɛ kɛ jek yɔ gua̱si dan ɛn, bi kɔn information dial banɛ kɛ jek thin. Ɛn banɛ jek kä another report, bia tekɛ mal, bye bye.